Mao nang ako dili jud ko magpinilingon nga gwapa ko. Pareha nimo. Ayaw jud ko pagpinilingon nga gwapa ka. Kay bisan pa magwapa ka, gwapa ta. Yang wala ta gipili. Mati na gyapon ta. Oops. Dili kita makaingon no nga gwapa ta. Bisan pa magsiksi ta, gwapa ta. Taas pa kag ilong niya, bawag pa kada Sana all. So, di gyapon ta makaingon nga gwapa ta. Sabot na nga ikaw nga namin karon, nagtan-aw karon sa kong video. So kung gwapa ka man, taas ka og ilong, gamay kay og kag nangong, bawag kag hawak. So, gwapa ka. Sana all. Pero kung wala ka gipili, dili gyapon ka gwapa. Dili gyapon ka gwapa. Kay ang gwapa gipili. Dili pinaagi sa imong hitsura. O sa ating hitsura ma. Pareha na ko. Gwapa ka ayo. Wala sa ko.